wel, gwych gweld pawb ohonoch chi. 60 yn amyn un ohono ni wedi troi mewn heno, mae hynny'n dda iawn chwarae teg. Un cyfarfod Zoom cynta ni ers dalwm iawn fel oedd rhywun yn cyfeirio gynne. Oedden ni'n cael nhw rheoledd iawn dros gyfnod y clo, a maen nhw'n handi ofnadwy. Fel welwch chi, mae wyneb dyn ifanc golygus wedi dod fyny'n yn ymyl i ar y sgrin. Cwyd law ar bawb wir beth bynnag. Den ni gyd yn groesawu di Gareth ac wedi edrych ymlaen at hyn. Os ydyn nhw'n nabod fi yn bersonol, maen nhw'n gwybod na dwi fawr o gogydd nag o amosod blodau, ond fel ydych chi gyd yn gwybod, mae'n gŵr gwadd ni'n heno'n arbenigwr ar y ddwy dasg yna. Gareth Richards o Lambed ynddi. Mae wedi bod efo ni o'r blaen, dwi'n credu, a da ni'n arfer gweld i wyneb ar S4C ar Prynhawn Da, heno a rhaglenni fel yna. Yn ôl yr wybodaeth ges i, mae o'n brofiadol iawn, ers pan oedd o'n ifanc, efo clwb ffermwyr i fi'n Llanwenog, fel dwi'n deall, ac wedi bod yn gweithio yn y gegin ac yn gweini a beth yn y brifysgol y Llambed ar ôl lefel A cyn mynd ymlaen i'r coleg i ddilyn cwrs arlwyo. A wedyn penderfynu agor i fusnes ei hun adre yn Goedwig. Dwi'n credu di enw'r ffarm. Ne ni, Cegin Gareth yn fanno, yn coginio a threfnu blodau ar gyfer pob mathau o achlysuron. Ac wedi ffidio amser rwsyd i gyhoeddi 4 llyfr coginio sydd yn wych ac yn cyfrannu i'r papur bro lleol hefyd. Ers 20 mlynedd, dydy o'n edrych ddigon hen i fod wedi bod yn cyfrannu i papur bro ers 20 mlynedd. Ond dyna ddigon genna i Gareth, mae'r noson yn dyddilo di rwan, felly croeso ato ni gyd. Diolch yn fawr iawn, a croeso i chi gyd i'r Zoom yma heno. A dwi'n meddwl bod Hazel nawr yn mynd i rhoi'r casgliad o resetiau i chi gyd i fwynhau. Croeso i Gegin Gareth. Mae hwn, wrth gwrs, yn cael ei ddarlledu i chi Merched y Wawr. Odi mae rhaid y gynnar flwyddyn pam mae'n y flas yn awr hydref yn llifo trwy Gegin Gareth. Felly, bwriad yw bod fi'n paratoi 3 risat ar y cyfer chi, a os mae'n y flas hydrefol ar y 3 risat. Felly, braf i cynnig y 3 risat mae i chi, a fydd yn rhan o'r fwydlen drwgydol y nos. Felly, dwi yn mynd i fynd trwy'r cynwysion sydd angen o chi greu risat cyntaf, sef sgons, gorbwmpen a chaws. Bydd angen llath y cyflawn ynghyd a lemon. Wedyn, cynwysi mynd siŵr sydd gyda ni gyd yn y gwpwrth ar hyn o bryd, sef blawd, a mae hwnna'n flawd codi, llon llwyd o bowdwr pobi, pintiau o halen a menyn. Wedyn, y blaseiddiau yw caws, cri, eiddfed Cymreig, a 1 gorbwmpen, caws i fennog, a chydig bach o bowdwr paprika. Reit, llwn ni ddechrau ar ni baratoi'r risat cyntaf. Y cam cyntaf yw ychwanegu lemon i'r llath cyflawn yma. A na beth sy'n mynd i ddigwydd fan hyn nawr, y broses yw mae'r asid yn y lemon yn mynd i gael effaith ar y llath a mae'n mynd i geilio. So, ydych chi'n gadael hwnna nawr am rhyw 10 munud, a ddyn ni'n ôl at hwnna wedyn i weld yr effaith y ddau, beth sydd wedi digwydd i'r lemon i'r llath. Nawr te, so y cam nesaf yw ychwanegu blawd i'r fisgil, a dwi'n defnyddio blawd codi, a does i'm eisiau rhydyllu'r blawd yn gyntaf. Pam? Wel, achos bod ni'n ychwanegu llon llwyd o bowdwr pobi. Mae hain yn cynwysion, mi'n siŵr sydd gyda ni gyd yn y gwpwrth, a does i'm esgus i'n bydd o paratoi'r risat bach arbennig yma. Wedyn, mwyn cadw'r gymysgedd yn frau ac yn ffres, mae rhaid i menyn meddal, menyn hallt a menyn Cymreig wrth gwrs. A lle chi ddefnyddio menyn sy'n cael ei gynhyrchu yn eich ardal chi. Dod â ddau at ei gilydd, a blaen eich bysau mwyn creu brwsion. A pa mor feddal yw'r menyn, mae hwnna yn cyflymu wedyn y broses o baratoi.
Bydden ni ddim yn paratoi hwn mewn prosesu'r bwyd, achos bydde fe chydig bach rhy gaeedig, a wrth ddefnyddio bys a bawd a basyn, da chi yn ychwanegu mwy o air i fewn i'r brwsion yma. Chi'n gallu gweld pa mor gyflym mae'r brwsion yma yn cael ei greu. Bron mwy gyflym na gael y prosesu bwyd allan o'r gwpwrth, achos os chi'n y beth fi, mae bob amser pen ro'r gwpwrth, a mae'r chi allan ar teclynnau ddiwerth yna gyntaf. Reit, mae hwn yn barod, a chydig bach o halen, ti ar y llon llwy de o halen, dim gormod, mae'n rhaid i gofio bod na halen yn y caws. A i ddod â'r cynwysion at ei gilydd, dwi'n mynd i ychwanegu gorbwmpen. Mae un gorbwmpen, defi fan hyn, os chi'n tyfu gorbwmpenni yn yr ardd a byddwch chi gormod, wel mae hwn yn ateb i'r glyt yna. So mae'n cael ei gratio, a rhoi e wedi mewn rhydyll mwyn i'r suddion i gyd o allan o'r gwylod, a'i wasgu mewn darn o bapur cegin, a byddwch chi'n synnu faint o ddŵr sy'n allan o un gorbwmpen. Y rheswm dwi'n paratoi hynny fel bod yn sicrhau bod yr toes yma ddim yn feddal a bod yn lyb ar y gwylod. Felly, mewn â hwnna. So, just o'r cyfan at ei gilydd. A ni'n sôn yn gynharach am y caws. Wel, mae gyda fi y caws yma wedi cael ei gratio. A mewn o fe. A mae modd i chi addasu'r ystad hefyd, fe gallech chi ddefnyddio tymeidau bach o gaws glas, boed yn berlas, i fewn i ddod â blas unigryw Cymreig i'r ystad arbennig yma. Mae ni jyst i gyfuno, a chi'n gweld pa mor hawdd yw e greu'r sgons yma. Yna ni. So, dyna mwy o blas caws. Fan hyn mae 'da fi caws hifennog, sef 1 pot 227 gram. So, mae hanner yma mewn i'r sgons. A mae'r hanner wedi'n cael ei gadw mwyn creu y lliw a topping bach i'r sgons yma. So, just i gyfuno. Iawn. A dwi'n gobeithio nawr, fel hyd a lledrith, chi eisiau gweld yr asid yma wedi ceilio'r llaeth yma, a mae'n creu rhywbeth o ansawdd iogwrt. Mae sirni yr iogwrt, neu'r llaeth wedi ceilio, yn mynd i adweithio gyda'r powdwr pobi, a mae'r ddau wedyn yn creu swigod, a mae'r swigod yn troi'n stêm sydd yn sicrhau bod y sgons yma yn feddal ac yn llaeth ac yn llawn air. Nawr te, fel chi'n gweld, mae'r tos yma wedi dod at ei gilydd, a mae werth nodi bod ychydig bach mwy gludog na ansawdd sgon arferol. Wel, pam? Achos mae gyda ni'r iogwrt, wedyn y sydd lemon, mae gyda ni ychydig bach o ddŵr sy'n cael ei ryddhau gyda'r gorbwmpen, a mae'r caws hifennog. Ond ymantes y ffaith bod y môr llaeth, mae hwnna'n mynd i sicrhau bod y sgons mwy ysgafn. So gallwch chi ddefnyddio rholbren neu yn llythrenol, fe gallwch chi bron fod i wasgu fe allan gyda'r llaw yna. Mae'n môr feddal. So fydden ni ddim yn ei rolio fe rhy dene. A dwi'n meddwl bod fi'n hapus da hwnna. Bach o flawd ar y nwylo. A mae hwnna'n barod wedyn ar gyfer y torrwr. So pob tro, wel i chi siw'n gwybod hyn, fel aelodau Merched Wawr, pan bych chi yn paratoi sgons safri, un plaen yw'r torrwr bob tro, rhai petalau ar gyfer rhai melys. So gan bod hwn yn ei safri, wel mae'n mynd i gweud un plaen. A dwi'n gostod nhw'r hambwr pobi wedi cael ei leinio gyda darn o bapur gwrsain, a mae'n werth ychydig bach o flawd wedyn ar y torrwr. A pan bych chi'n ei torri nhw, dim ond i'n gwasgu nhw, dim i troi nhw. Achos mae hwnna'n dod ar heina at ei gilydd, a dwi ddim yn sicrhau bod chi yn cael yr sgons mae i godi yn syth yn y ffwrn. A ddech chi'n ymlaen, a jyst creu sgons allan o'r toes i gyd.
Nawr ni un o hwnna. A ni'n arlym yna. Right. Nawr te, so fel chi'n gweld, mae'r hambwr yn llawn dy scones. A gyda'r topping, i chi'n cofio'r caws yma oedd ar ôl ar y plat, wel mae hwn yn rhan o'r sglein fydd yn mynd ar y wyneb. So jyst troi rhyw flan y cylleth y ben bob un, a wrth gwrs mae hwn yn mynd i doddi yng ngwres y ffwrn. Wedyn, y cynwysiwn nesaf yw'r caws wedi gratio. A'i sgeintio nhw gyda rhywfaint o bowdwr paprika. Mae hwn eto'n ychwanegu lliw a blas yn amlwg. So jyst i sgeintio nhw'n yn ysgafn iawn. A'r cynwysiwn ola yw o'n garddi, sef y cennin sifi yma. A i'r rhain o'ch chi sydd wedi bod yn weld y gegin Gareth, da chi'n gwybod bod fi'n hoff iawn o declynau. A os mae yna declyn bach arbennig gyda fi fan hyn ar gyfer y sleisio a paratoi a torri y shibwns. Y mantis o hwn yw'r ffaith bod e'n torri y shibwns 6 gwaith mwy cyflym, achos mae yna gymaint o gillith yn rhan o'r torri. So eto mae jyst yn cyflymu'r broses o torri'r shibwns yma. A maen nhw'n barod i bobi. So fydda hain yn mynd i ffwrn nawr ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, nwy rhif 5, a maen nhw'n mynd i gymeru tua rhyw 20 munud i goginio nes bod nhw wedi codi ac yn eiraidd braf. Mae hynna ddim yn mynd i ffwrn nawr, fe gallwch chi weld nhw pan fydda nhw'n cael eu pobi maes y law. A chi eisiau meddwl beth sy'n mynd i ddigwydd gyda'r toes yma sy'n ar ôl fan hyn o'm lan i. Wel, syniad bach arall i chi, gyda'r gweddillion yma, so os gyda chi ychydig bach o gig ar ôl cyn roed i sul, mae'n modd i ychwanegu i saws caws, a gyda hain wedi cael eu torri gyda torrwr cylch a'i gostwng nhw ar y wyneb fel cobler. So mae jyst yn ffordd bach arall o ddefnyddio yr un risat i greu 2 risat. Reit, so ni'n mynd mlaen nawr wrth gyda ail risat. Y tra bod y sgons yn goginio, mae'n gyfle nawr i chi baratoi'r risat hyn. A na beth dwi'n mynd baratoi nawr yw tarten tymhorol. So mae'r cynwysion yn fras i gyd ymlaen i fan hyn. A fydden ni'n gweud yr gwaith mwyaf am y risat hyn yw'r rhag paratoi ymlaen llaw. Unwaith mae'r siopa, y paratoi, yr manion i gyd cael ei dorri yn barod, mae'n gymarol hawdd i rhoi'r holl broses yma y risat at ei gilydd. Mae'r gwaith bwys bach sy'n digwydd yn y gegin cyn i chi gyd ymuno â mi. Reit, so mae gyda ni lliwio'r ennis fan hyn, achos da ni gyd yn cael ei annog nawr i fwyta dim 5, ond 7 llyseien a ffrwyth bob dydd. So dwi'n gwneud yng ngorau fan hyn i bwydo chi gael digon o lysiau a fitaminau. Mae da ni 3 gwahanol lliw o bupur a tomatos. Wedyn mae da ni butternut squash. A os nag oes gyda chi hwn, mae modd defnyddio 2 moronen yn lle. 1 mwnwntyn coch, piwri tomato, cyfuniad o berlysiau cymysg, rosmari, thyme a saich, garlleg a wy, ffa, cannellini o tin, mae'n hunan rhwydd iawn, hanner pecyn o gaws feta, a 1 tudalen o does puff. Yna ni, na'r cynwysion. Reit, ni ddechrau ar y broses paratoi. Yr cam cyntaf yw rhoi'r llysiau amrwd yma i gyd ar hambwrdd pobi, heb gynnwys y tomatos. Ond os ydych chi'n ychwanegu y moron, nawr y cyfle ychwanegu moron yn lle'r y pys glaen erys neu'r butternut squash. A mae yna wynwns hefyd yn cael ei ddarnio. A mae'n cael ei coginio wedyn gyda rhywfaint o garlleg a wedi sgeintio gyda ole'r olewydd. A mae'n cael ei pobi wedyn a'r hambwrdd pobi wedi cael ei leinio gyda darn o bapur gwrthsain am rhyw 20 munud. A fel chi'n gweld, maen nhw wedi torri lawr rhywfaint a mae yna sglein hyfryd ar y llysiau yma a mae'r blas wedi cynyddu tipyn. So chi'n cael nhw oeri cyn bwrw ati gyda'r
yr cam nesaf. So'r cam nesaf, gyfeillion, yw ychwanegu yr ffa. So mae hain yn rhwyr iawn, dim ond ffa o dyn. Mae hynna'n mynd i'r ddisgyl. Ynghyd a y perlysiau. So fan hyn, mae gyda fi fel yn y sôn gynharach, llysiau gyda digon o flas yn nhw, sef rosmari, thyme a saich. So tua llon llwy bwdin o'r cyfuniad. Wedyn y tomatos. Y rheswm o'n i ddim yn coginio hain ymlaen llaw, achos bod nhw yn gallu torri lawr tipyn wrth coginio nhw yn y ffwrn, a maen nhw'n gallu meddalu gormod. So 2 tomato mowr, os ydych chi tomatos yn y tŷ gwydr, wel nawr yw'r cyfle i ddefnyddio nhw o fewn y risat yma. So jyst i gyfuno nhw at ei gilydd, ynghyd â'r llysiau. So mae hanner yr pys glen melys yma mewn, a fel chi'n gweld, wrth i goginio nhw ymlaen llaw, mae nhw yn cadw i lliw. So mae wynwnt coch tipyn mwy melys, mae nhw'n lliwgar, a mae nhw tipyn mwy o pelgar na rai gwyn. So mae'r piprau i gyd yma mewn, so ni yn adeiladu'r heine yma o flaseiddiau yn yr darten tymhorol. So jyst i gyfuno nhw, a fel chi'n gweld, ni yn creu lliwiau'r enfys. Achos ni yn tueddu fita gyda'n llyged yn ni, a mae hwn yn lliwgar iawn. So na'r cynwysion sych, a i glymu'r cyfan at ei gilydd, dwi'n ychwanegu tua'r llon llwy fwrdd o biwri tomato. So mewn â hwnna. A mae hwnna jyst yn ddigon wedyn i greu ansawdd chydig bach mwy gludog. Nawr te, so mae hwnna'n barod. A does dim byd ar ôl, na fi'n credu bod y cynwysion i gyd yn y ddisgyl. So na i sôn am tudalen y toes puff yma. Dwi wedi brynu hwn yn barod. Dwi ddim yn paratoi tos yn hunan. Mae bywyd rifyr, so paidwch paratoi tos eich hunan. Dim o gwbl. So chi'n brynu hwn o'r oergell, neu o'r rhewgell, a i hwyluso'r broses paratoi, mae wedi cael ei rolio ar ynghyfer i'n barod. Nawr te, so i sicrhau bod yr toes yma yn berffaith yn ei hanner, so just i blygu a wedyn i dorri. So dwi'n mynd i wahanu fe rhywfaint. A i godi fe wedyn i'r tin. So'r tin o fewn i gynharach yn coginio'r llysiau. Mae hwn yn cael ei ddosbarthu i'r tin yn syth. So allwn ni blygu'r papur nôl. A mae hwnna'n ei ffordd a chwilus iawn a cyflym o leinio yr tin. Reit, so mae'r llysiau yn mynd lawr y canol. So pwyll biau. A bydde hwn nawr yn hyfryd llychweini fe'n o'r neu yn gynnes. A mae jyst yn ffordd dda iawn o ddefnyddio llysiau sydd yn eu tymor. A da ni gyd nawr yn bwyta mwy o lysiau, so mae'n jyst yn ffordd dda iawn o gael mwy o lysiau fewn i deiet iachus cytbwys. So fe gallu fod yn brif gwrs, neu gallu fod yn rhan o gwrs gyda cig felly. So ydych chi weini cig gyda hwn, neu os ydych chi ffrind neu teulu'n dod draw ar gyfer pryd o fwyd, a bod nhw'n llysieuwr neu yn llysieuwraig, wel mae'r ateb i chi. So, ni'n rhaid chydig bach o sglein o amgylch yr ochr. So, un wy wedi cael ei chwirlio. So, hwn fydd y glud wedyn i ddal yr heinen y does yma yn ei le. A cynwysiau nesaf yw, o'ch chi'n cofio ni'n sôn am hwn yn gynharach, sef y caws feta yma. So, to fe gallech chi ddod â blas mwy Cymreig, a fe gallech chi briwsioni caws Caerffili ar y top. Mae'r ddau yr un mor effeithiol, ond mae eisiau caws o ansawdd briwsionllyd arno ni. Ni, iawn. Reit, a chi gyd yn meddwl fan adre, wel beth dwi'n mynd i wneud ar heinen ma sydd ar ôl? Wel, i wneud hwn chydig bach mwy taclus, dwi'n mynd i blygu fy'n hanner. Wedyn gyda cillad miniog, da chi'n wneud toriadau wedyn i fewn i'r toes. So chi'n gallu gweld beth fi'n wneud fan hyn nawr? So tua rhyw 2 centimetr rhwng bob toriad, ond dwi ddim yn torri trwyddo i gyd, bod e bron fod pen draw. Reit, so na ni wedi wneud y toriadau i gyd, da chi'n ei agor e,
a mae hwnna'n creu effaith latys lawr yr toes. Chi'n gallu gweld hwnna fyna. So, yn syml iawn, da chi jyst yn ei godi fe wedyn dros yr hunain arall. Da chi'n gwasgu wedyn bob ochr, a mae'n selio wedyn gyda'r wy. So, jyst mynd â bus y fawd o amgylch hwn i gyd. Yn gloi fyna, fel bod chi'n gweld beth sy'n digwydd. So mae'n dos bach iddo hyblyg, so mae modd i dynnu fe rhywfaint, fel bod yn selio. A mae hwnna yn barod. So dwi'n mynd i roi rhywfaint o sglein ar y wyneb hefyd. So mwy wy. So mae hwn yn rhestart, fe gyllech chi i baratoi mlaen llaw, a mae modd i rhoi yn yr hewgell nawr. So os chi eisiau rhoi un cam ar y blaen, fe gallech chi paratoi hwn dechrau'r wythnos, i roi yn yr hewgell, a byddai'n barod wedyn ar gyfer prif gwrs ddiwedd yr wythnos ar gyfer y parti. Ond mae'n ein gynwysiwn bach ar ôl, nes i anghofio sôn yn gynharach, a mae hwn yn opsiwn, does dim rhaid i chi. Fan hyn, mae'n ei hadau winwns di, neu maen nhw yn dod yn yr un enw, sef Nigella seeds. So jyst isgeintio nhw, a fel chi'n gweld mae hwn yn codi rhywfaint ar y lliw. A dyna ni, mae hwnna yn barod i bobi. So mae hwnna mewn i ffwrn ar wres 200 Celsius, 400 Fahrenheit, 9-6. A mae rhaid i gofio bod rhan fwyaf o'r llysiau wedi coginio yn y canol yn barod, so'r bwriad i'w nawr i'w coginio'r tos yn gyflym iawn, a mae hwnna'n mynd i gymeryd tua rhyw hanner awr i coginio trwyddo, a pan ddech chi'n ôl eto wedyn, fe gawn ni weld sut bydd y pei yn edrych. Reit, so mi'n falch gweithio chi bod y ddau resat yma yn barod. Odi, mae'r darten tymorol yn mas o'r ffwrn, a hefyd mae'r scones just yn gynnes mas o'r ffwrn nawr. Does ddim un o well na scones ffres cynnes mas o'r ffwrn. A dyma nhw fan hyn. A fydden ni'n gweini nhw wedyn gyda, wel, falle bod rhan fwyaf o chi'n gwybod nawr bod fi yn paratoi tipyn o pickles a jams a chutney'n hunan. A mae hwn y ffefryn gyda fi, sef y pickle marmalade winwns coch yma. A mae'n gweithio'n arbennig, chi'n gwybod, gyda yr scones yma, achos mae sirni y caws yn mynd arbennig o dda gyda blas melys yr winwns, yr pickle winwns yma. So mae hwn yn ffordd bach blasus iawn a ddifyr o weini'r scones. So ymlaen â ni i'r dorf neu'r darten tymhorol yma, a lle chi weini hon yn gynnes neu yn o'r, a dwi eisiau torri darn allan nawr a'i weini ar wely o ddail roced, a chi eisiau gweld yr llenwad fyna yn gorlifo allan o'r canol. So perffaith ar gyfer y pryd hydrefol. A bydd yna gyfle i chi nawr, so ni'n mynd i gymeryd toriad bach nawr, a bydd yna gyfle i chi wedyn i ofyn cwestiynau i fi. A dyn ni'n ôl at y pwdin. Wel, gwych, Gareth. Mae hyd yn oed rhywun sydd ddim yn coginio pethau mentrus fel ei awydd trio rheina, dweud y gwir. Ti'n gwneud nhw edrych mor hawdd. Fel dydodd Gareth, oes rhywun â cwestiwn hyd yn hyn ynglyn â'r pethau sawrus, ynde? Dadfydwch a codwch eich llaw. O, Glenda, neu ti, dadfuda, Glenda. Cwestiwn bach syml iawn. Yr o Gareth yn dweud 200 Celsius, ydy hwnna heb fan neu hefo fan? Popdi, fan. Right, ie. So bydde fe'n 200 Celsius a heb fan wedyn bydde fe tua 170 Celsius. Neu fel arall. Wedyn ar gyfer ffwrn fan. Ie, mae hynny'n cymlethu pethau yn dydi y busnes fan yma. Mae'r popty yn cnesu'n gynt, ydy o, neu'n cnesu'n boethach. Beth sydd yn digwydd efo popty fan? Ie, mae'n jyst yn sicrhau bod yr gwres i gyd yn gylch droi. So mae'r un gwres ar y top ar y gwylod dan y canol. So mae jyst yn sicrhau coginio cyfartal wedyn. Ie, a dim angen
troi dim byd i mewn yn y ffwrn. Mae'r gwres yn y cefn, dych chi, a mae'n cael ei ddosbarthu i'r blaen hefyd. Ie. Rwy'n arall eisiau gofyn rhywbeth? Gainau o Lansanan Na ni? gofyn, ydy yn bosib rhewi sgoniau i feddwl bod e gymaint o lybaniaeth yn nhw, fysa nhw'n addas i'w rewi dy beth? Wel, maen nhw yn rhewi yn llwyddiannus iawn. Gallech chi rewi nhw'n amrwd, a wedyn coginio nhw yn syth o rew ar yr hambwrdd, neu mae modd i coginio'n gyntaf i'r rhewi nhw'n unigol, so gallech chi fecynnu nhw yn unigol mewn pecyn, neu dan y fath o gwrsain, neu clinglen rhwng o amgylch bob un, a jyst i dadlaeth nhw ar gyfer y stafell, neu maen nhw yn dadlaeth yn gyflym iawn mewn yn popty ping, ar wres eisiau. Diolch yn fawr. Handi di'r pethau yma, ydych chi'n gallu rewi a wedyn coginio nhw'n syth. Yn syth o'r rewi. Achos maen nhw'n dda iawn, gwedwch chi ar gyfer ymwelwyr anusgwl, yn fe? Ie. So, bron bod erbyn bod y tegell yn canu, fe fydd y sgoni yn barod. Ie. Rwy'n arall a cwestiwn cyn i ni symud ymlaen at y pwdin? Gaenor, byddwn ni yn paratoi copi o'r holl reseitiau a byddwn ni'n rhannu gyda Tegwen i rannu gyda chi gyd yn dilyn heno. Gret, diolch. Da i ofyn cwestiwn. O un sy'n hoffi roi menyn ar bob peth, ynddo? Sa'ch roi menyn ar y sgons a beth? Na, fi'n meddwl bod eisiau menyn ar y sgons hyn. Mae'n ddigon o flaseiddi yn nhw'n barod. So mae'r picl da chi ar caws ar ei pennau nhw. So, na, dwi'n meddwl bod eisiau menyn. Ond, os chi eisiau, pam lai. Mi sy'n ei roi menyn ar bob peth. Dwi'n meddwl bod e'n benyn Cymreig. Dwi'n licio'r ffordd wyt ti'n hybu pob peth Cymreig, da iawn. A'r caws cerffili yn lle'r ffeta a pob peth, da iawn. Dwi'n dweud yn y gorau i rwyddo'r cynnwyr. Da iawn. Mae e'n bwysig. Ac yn gwerthu dy stwff dy hyd, o'n i gweld y fanau. Odw, mae'n gyfnod nawr pam dwi wrthi a wneud y jams a'r jellies a'r preserves yma. So mae'n gyfnod nawr i gael y cwbl yn barod erbyn y dolyg. Sôn am bethau felly, dwi'n byd i wneud efo dy noson di heno. Mae gennym ni goeden yma, oedden ni o hyd yn meddwl mae fale oedden nhw mewn siap rhyfedd. Erbyn hynny, mae rhywun newydd ddeud wrthai mae quince. Ydyn nhw? Mae gennym ni domen o'n nhw de. Newch chi jeli hyfryd, Gaenor. Ti'n gwybod faint o gwc ydw i. Wyt ti'n gallu rhewi pethau fel yna? I pilio nhw, ei sleisio nhw, ei rhewi nhw, neu oes rhaid i coginio nhw? Rwy'n yn gwybod? Dwi'n yn siŵr felly bod mwy o bod ydych chi hesl am y quince. Wel, dwi'n gwybod bod quince yn gweithio'n well pan maen nhw bron rhywun peth ydych chi'n gadael i afal i bwdri cyn creu seidir. So mae quince yn gwybod mynd yn eitha meddal cyn bod chi'n gallu... A mae fe'n troi yn liw pink pan chi'n neud jeli allan o fe. Dwi wedi bod yn defnyddio nhw mewn tarten ysdi, meddwl mae afal ydyn nhw de. Ond mae'n rhywbeth hen ffasiwn jeli quince, i fod yn onest. Dwi'n mynd gael ei ddefnyddio cymaint, ond mae'n mynd yn dda gyda cig. Fel relish mewn ffordd. Ond wedyn chi pwy sy'n deall llawer yw Nia Williams sy'n byw yn Rhythyn, a mae ganddi goeden quince, a mae bob amser yn gweud, ti moyn llon bag hazel. Dwi wedi arbrofi, a mae'r lliw yn ffantastig, a mae'n binc o bryd. Odi, pan chi'n ei goginio fe, mae'n dod mas yn gwch binc neis, mae'n lyflu. Gareth, os wyt ti eisiau arbrofi rhyw reset efo quince, ti draw i lan y mawddwy gyd i helpu. Sorry. Dwi wedi torri ar draws rwan. Os nad oes gen neb arall. Ga i ofyn un cwestiwn bach? Ti'n fod y gorbwmpen, Gareth? Nes ti wasgu sydd allan o'na fe, neu o ti'n rhoi ddim mewn fel oedd hi? Na, bydden ni yn rhoi trwy'r rhydyll neu rhywbeth, neu rhoi darn o papur cegin, achos ydych chi'n synnu faint o ddŵr sy'n mewn un gorbwmpen. So mae eitha bwysig bod chi yn gael astudio, ond mae'r dŵr mas o'r gorbwmpen cyn bod chi'n ychwanegu fe fewn i'r cynwysion sych, neu, wel, fe gallu fe jyst fynd yn llaeth yn y canol. Diolch.
Ni, unrhyw un arall? Reit, o'n i mlaen i'r pwdins te, please. Reit, mae'r pryd trwy cwrs yn fyrhau, a does dim un pryd yn gyflawn heb pwdin. A na beth dwi yn mynd i baratoi yw pwdin cyneuaf Charlotte Gegin Gareth. Mae'r cynwysion i gyd fan hyn i chi, mae'n bwdin tymhorol, mae hynny'n mynd i ddweud achos seren yr pwdin yw y mwyaf hyfryd yma. Mae hyn i tymor, ni'n hanterth nawr drwy gydol mis Medi, so felly newch y gorau ohono nhw. A dwi hefyd yn mynd i coginio nhw gyda afal coginio, a dwi'n defnyddio afal Bramley, ond os oes gyda chi ddigon o falau yn y berllan, wel mae hwn yn gyfle gwych i ddefnyddio'r cnwd arbennig hynny. So i melysu nhw wedyn gyda chi bach o siwgr, a menyn, mae hwnna'n rhan o'r broses paratoi, a bara. A ddim yn aml iawn mae'r rhafu gyfaddau bod fi yn defnyddio bara hyblyg hyn, ond mae hwn yn allweddol llwyddiant yr pwdin. So'r bara hyn sydd angen, a mae yna chydig o bowdr cinnamon hefyd yn rhan o'r compot ffrwythau. Nawr te, ni mlaen ar gyfer paratoi. So fe'n o'r sosban, dwi wedi ychwanegu'r mwyar i gyd, un afal Bramley ar gyfer 100 gram o fwyar, a siwgr i'ch blas personol chi, twtsh o cinnamon, a mae'r cyfan wedyn yn cael ei lleihau a'i fyd ferwi, a fydden ni'n tybio am rhyw 10 munud ar dymered isel iawn nes bod chi yn creu y compot ffrwythau yma. Nawr te. So mlaen â ni ar gyfer y dull. So fe'n o'r sosban, dwi'n ychwanegu menyn. So to dwi'n defnyddio'r menyn sydd ar ôl da chi. A mae eisiau gyllell. So bydden ni'n gweud tua rhyw 100 gram sef 4 ounce o fenyn. A jyst i ddarnio fe, mae hwnna'n creu mwy o arwynebedd. So dwi'n gobeithio bydd e'n torri chydig bach mwy cyflym. Reit, so chi'n gwybod y cynwysiol fydd angen arnoch chi nawr i greu'r pwdin yma. So mlaen â ni ar gyfer y dull. So dwi wedi defnyddio torrwr i greu yr cylchoedd yma a fydd ar top y pwdin. Wedyn mae eisiau torri 6 cylch bach arnoch chi, fydd ar wylod y pwdin. A i bob pwdin mae eisiau torri tua 6 o'r stribedi hirfaen yma a fydd yn rhan o ochr y pwdin. So mae'r broses yna wedi cael ei baratoi, a dwi wedi paratoi 5 yn barod, ond yn ddangos un i chi nawr fel nes i ati i'r man yma. So mae'r menyn wedi cael ei doddi, a mae'n bwysig bod chi'n gadael y menyn mae oeri rhywfaint cyn bod chi yn brwsio yr gwylod gyda y menyn. A'r pot dwi'n defnyddio yw pot 6 llon llyfwrdd mewn maint a mesur, so pot bach digon cyffredin, sef y pot pwdin yma. A ewn ni ati i ddechrau adeiladu. So dim ond rhoi'r tyfellu bara yma o amgylch yr ochr. So mae hwn mor rwydd. A chymod beth, bydde hwn yn job bach da iawn, falle i rwyron i ddod yn rhan o weithgaredd yn y gegin. Bysau bach yn bob man i gyd, bysau bach yn llawn menyn. So gan bod y bara yma mor hyblyg, mae modd i wasgu wedyn ar annog o amgylch y pot pwdin. Mae un bach ar ôl mewn yma. Reit. So yna sail y pwdin i chi. Hyn hwnna nôl fyna, a mae'r compot. So mae'r ffrwythau nes i sôn yn gynharach gyda'r fale, y siwgr, a'r speis, a'r mwyar. So maen nhw wedi cael eu coginio nawr i greu'r compot hydrefol trwchus yma. A mae yna liw da ar hwn, yn oes e. Chi'n gallu gweld bod hwn yn iachus, achos mae ffrwythau di bob amser yn llawn rhinweddau arbennig o dda i'r corff. So yna ni lenwi bob un, so ti ar y llon llwy bwdin i ddechrau, jyst yn siŵr bod ni ddigon i bawb. So yn hwyrach falle yn y tymor, fe gallech chi ychwanegu eirin i'r compot yma. So pwyll biau. A mae hwn nawr yn fersiwn hydrefol o'r pwdin enwog yna, pwdin poblogaidd, sef pwdin yr haf. So mae hwn yn dod â blas yr hydref wedyn amlwg i'r pwdin yr hydref. So, i llenwi nhw. So bach mwy fyna.
Mae'n bwysig wedyn bod chi falle yn gorlenwi nhw, achos mae'r ffrwythau yma gyd yn mynd i gwmpo a mynd i goginio mwy yn gwres y ffwrn, so felly mae'n mynd i lleihau rhywfaint. Wedyn gyda fwy o fenyn, da ni'n mynd i frwsio yr tafellu a fyddai'n eistedd ar y top. A o'ch chi'n gwybod, mae dim ond yn mis Medi i chi fod casglu mwyar. Achos mae yna gred bod y diafol wedi gwneud PP ar y mwyar yn mis Hydref. O'ch chi'n gwybod ni? A dwi wrth y modd yn casglu mwyar, achos enw y fferm yw y goedwig. So'r fferm sydd yn leoliad yn gartre i gegin Gareth yw y goedwig, so mae hwnna'n mynd heb dweud, mae'r fferm wedi cael ei amgylchynu gyda y goedwig, so mae hwnna yn bendant bod yna ddigon o fwyar da ni fan hyn i gasglu ar y fferm. A chybod beth, mae'r mwyar yma am ddim, so felly gwnewch y gorau ohono nhw tra bod nhw'n ei tymor. Mae wedi bod yn dymor arbennig o dda i fwyara eleni, wedi gweld hynny, falle bod nhw'n bach yn llai, achos yr holl ddŵr, yr holl law, da ni gyd wedi bod yn mwynhau mae'n siŵr mae dim mwynhau yw'r gair, yn mis Awst. So felly maen nhw wedi aeddfedu cyn bod nhw'n chwyddo. Ond mae'r blas yr un mor flasus a maen nhw'r un mor effeithiol wrth gwrs. So hwnna ar y top a i wasgu lawr. Mae'n bwysig bod chi'n rhoi menyn bob ochr yr dafell wedyn sy'n ar ben y pwdin, achos mae hwnna'n mynd i sicrhau bod e'n grisp ac yn frai ac yn rhoi lliw eiraidd braf i'r bara yma. A na nhw, maen nhw'n barod nawr i wnes y ffwrn, so maen nhw'n mynd y ffwrn a dewch nôl at ei wedyn i weld sut fydden nhw'n edrych. Reit, so dyma ni dy gwylwyr, da ni wedi cyrraedd yr rhan ola o'r preidrig gwrs yma, a fi'n falch i weithio chi bod y bwdynnau wedi dod allan o'r ffwrn. Maen nhw'n dal y gynnes, so felly y tip bach bydden ni yn cynnig i chi, tip tymhorol, ys newch chi adael nhw ymlacio, bydden ni'n gweud am rhyw 10 munud yn y pot neu yn y tin, a wedyn i dymchwel nhw ar y blat. So mae un bach da fi ar ôl fan hyn, a mae hwn wedi bod yn gorffwyso yn y tin. Mae dal bod bach yn gynnes, so jyst i droi nhw allan wedyn, a mae'n debyg iawn i hwnna. So fan hyn, dwi wedi bod yn coginio chydig o fwyar o ddyfu weddill, chydig bach o ddŵr, chydig bach o siwgr, a coginio'n wedi am rhywbeth munud, nes bod y suddion yn dechrau ryddhau, a mae hwnna yn creu cwli cyflym wedyn i weini gyda'r pwdin. Mae'n jyst yn rhoi ysglein a mae'n ffordd bach hyfryd o addurno ac i weini'r y pwdin. A i fynd gyda y mwyar yma, dwi'n mynd i rhoi chydig bach o iogwrt sydd yn opsiwn iachus, neu wrth gwrs fe gallech chi ddefnyddio hufen. A jyst rhoi chydig bach o iogwrt fyna ar yr ochr. A cofiwch adre, mae plati bob amser yn taflu lliw allan o fwyd. Byddai'r iogwrt na mae'n edrych cweit yr un peth nawr sydd ar blat gwyn. So chydig bach fyna. A cawod o siwgr eisyn dros y cyfan. So mae modd i weini nhw'n unigol, neu mae modd i weini nhw wedyn mewn pedwarawd tebyg i sy'n ymlaen i fyna. A i orffen gyda darn o fintus. So chydig bach o fintus fel coron ar y top. Dyna ni. A mwy fan hyn. Iawn. A'r darn bach ola. Right. So dyna ni'n gyfellion, na'r cyfan, mae'r pryd tri cwrs yn barod, i ddechrau gyda'r sgons gorbwmpen a chaws yna. Wedyn sy'n mynd mlaen i'r prif gwrs, sef y darten tymhorol gyda'r llysiau amrywiol. A yn ffefryn ni yw'r pwdin yma, sef y pwdin tymhorol mwyar yma. A dyna ni gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau'r resetiau a gewch chi gymaint o foddhad yn eu paratoi nhw a dwi wedi cael yn arddangos nhw i chi gyd heno. A os yna gwestiwn bach ar ôl, mae yna gyfle i chi ofyn cwestiwn bach arall i mi nawr. Fi jyst wedi cael y sac ferched. Mae'r rai camera wedi gadael y sgons ar yr ochr a ni wedi dangos nhw yn y ffilm cyntaf, so mae hwnna'n rhywbeth i ni wneud continuity wedi si. Continuity mas o'i... Ond o'n i'n trial wneud y cyfan yn gyflym yn hwnni, a wedyn ni.
Hesl fach, paid â phoeni, fysa'r un yna ni'n gallu gwneud dim gwell. Felly, am y lle i ni beirniadu o gwbl, dwi ddim yn meddwl. A dyna'r ffordd yn i wneud pwdin gartre, fysa rai chi dalu tua 5 pint amdano fo mewn gwesti, oedd o'n edrych mor broffesiynol yn dweud, oedd o'n edrych yn flasus. Oedd e'n flasus, ti hwnt geino. O, goelio i. Fi'n hoff iawn y pwdin haf, ond mae rhai fi weid, pan ydych chi'n gwneud pwdin yr haf, mae'r bara yn amrwd dal, a dwi ddim yn rhywbeth neis yn y geg, ond achos bod hwn wedi cael ei goginio, waw, oedd wedi codi fe lefel yn oedd e. Oedd eich ansawdd wedyn y ffrwythau, falle yn llaeth yn y tost, oedd e'n negu at yr ansawdd yn y fe. Rai mi ddweud, dwi'n goblin a fynd i hel ffrwythau a bethau felly. Dwi'n mynd cael dim lwc efo mafon dion, Lenny. Fedrai'm tynnu nhw oddi ar y gangen, ond os ydw i'n tynnu nhw, maen nhw'n malu yn trws meddal yn y llawi. Mi ges I doreth o fafon cochion mewn llwyn yn ymyl y gegin yma. Mae gennau bwysi o fafon cochion yn yr rewgell, ond dim lwc efo'r mafon dion am ryw reswm. Dyna fo'r tywydd sy'n cael y ddau. Reit, os yna rhywun â cwestiwn arall rwan I Gareth. Dwi'n mynd gwybod o dwi ar y llun o hyd, Doreen Martin. Diolch Gareth, dwi'n iawn, fi wedi cael bledd, ond yn ffodus, ond yn lle blasu dim byd heno. Ond fi'n mwynhau yn dy gwmni di, ond un peth, ti'n bod y pwdin haf, ond I ddim yn gwybod bod ti'n gallu rhoi mewn y ffwrn. Bob tro fi wedi wneud fi wedi wneud falle mewn basin pound neu 2 bown a'r bara o amgylch, ond a wedi rhoi pwysau ar ben y bara dros nos, a wedi troi fe mas, ond o'n I ddim wedi meddwl eriod bydde ti'n gallu rhoi fe'n y ffwrn, felly mae hwnna'n syniad bach newydd. A mae jyst yn neis hefyd I gael pwdin cynnes ar amser yma'r flwyddyn, ynddi fe? Odi, felly na I drio hynny, sef bydd bara gyda felly'n dechrau sychu. Mae jyst yn ffordd dda iawn o ddefnyddio bara sy'n mynd bach yn sych. Odi, nes bwynhau, ie. A'r sgoniedd, hwnna'n braidd yn wahanol, ond fel o ti'n gweud, ti'n neud y chutney, so hwnna felly'n rhywbeth bach gwahanol I weini ar ben y sgon yn lle'r menyn. So na fe. So fe gallech chi paratoi rhai bach, a'i gweini nhw wedyn fel bwyd bawd ar gyfer canapés, ar gyfer cwrs cyntaf. Cytuno. Arall o weini nhw, neu hyd yn oed yn rhywbeth I weini gyda caws I ddyweddu pryd fel cwrs caws. Neu pate falle hefyd. Mae jyst rhoi syniadau bach, ti'n lle edrych tu fas y bocs. A na beth sy'n gweithio hefyd, fe gallech chi ddefnyddio hanner gorbwmpen a hanner moronen. Moron mewn i'r sgons hefyd. Hyd yn oed os nag os gyda chi gorbwmpen, lle chi ddim ond ychwanegu moron. Unrhyw beth sydd gyda ti yn yr oergell bron, ynddo fe? Diolch yn fawr I ti, dwi wedi mwynhau yn fawr iawn. A llongyfarchiadau I chi am ennill yn y sioe? Iawn. Diolch. Sioe lle sylwedd ti'n meddwl, ddim e? Da iawn. Fi wedi gwneud yn preserves I am y flwyddyn nawr, fi ddim yn bwriadu wneud rhagor. A gwaith bita gyda ni. Oes. Good. Reit, rhywun arall y cwestiwn? Jill y cwestiwn. Jill. Jill Griffiths. Diolch yn fawr Gareth ardderchog, ond gai ofyn, ydych chi wedi wneud y research yma gwbl gyda bara di-gluten a ddim menyn di-fenyn? I ni wedi bod yn arbrofi odyn, a maen nhw yn gweithio gyda bara di-gluten, a os nad ych chi eisiau rhoi menyn, fe gallech chi rhoi siwgr. Gallech chi jyst dipo'r bara yn siwgr. Achos mae eisiau rhywbeth I ddod â lliw i'r bara. Achos os ych chi ddim yn ychwanegu menyn, diw'r bara mae ddim yn mynd yn grisp ac yn brown yn y ffwrn. So mae eisiau rhywbeth jyst yn rhoi lliw ansoddd i'r bara, so ydych chi'n dipo'r bara yn y siwgr caster, neu hyd yn oed siwgr brown. Mae siwgr brown yn gweithio hefyd, achos mae'n ychwanegu lliw heb bod chi'n gorgoginio'r bara. Mae'n gweithio dyn, yna fe. Diolch yn fawr. A fe gallech chi ychwanegu bach o wirod hefyd i'r gompot. Pam lai?
Buon ni Byddwn ni ddim yn gallu defnyddio'r fale, achos dwi ddim yn gallu bita fale, felly. Reit. A Ond Jill, dwi wedi bod yn mwyara ers dechrau mis Awst. Jill, buon ni byti meddwl am ryseit vegan, ynddo fe? Do. A teimlo pam nywyddol ni'n meddwl, achos buon ni'n trio plesio bob un. Do, achos wnaethon ni ddarganfod o'r menyn yn y tost. Yn y tro, ie. Ie. O'n i'n mynd i defnyddio ffilo, na beth oedd e. O, no. Ie. Ni'n cael hwyl yn y gegin da'n gilydd, yn ar brofi, dyn ni. So ni'n gwybod mas. Na dim. Dim ond broblem dod o hyd i resetiau pan fyddwch chi'n cael trafferth efo pa fwydydd gawch chi fwyta neu ddim yn dydy. Ie. Buon ni'n trafod tipyn ar ôl wneud yr sgoniau, achos o'n i wedi gweld ti'n neud y sgoniau yn y pair bwyd Llambed. O, ie, do. A nes i feddwl, wel, mae hwnna'n syniad gwych i ddefnyddio corbwmpen mewn yn y sgoniau. Nes i wneud wedyn toes ar gyfer quiche, just yn defnyddio corbwmpen a dim gwasgu'r dŵr allan. So gadael y dŵr o'r gorbwmpen i ychwanegu'r lleithder i'r blawd i wneud toes ar gyfer y quiche. Oedd e'n wych. O, da iawn. Felly dwi'n rhannu hwnna gyda chi gyd. Da iawn. Fysa cennin yn neud yn yr sgon? Bydden ni'n coginio fe gyda fi. Ie, bydden ni'n coginio. Neu hyd yn oed, lle chi ychwanegu y sibons. Yn lle gorbwmpen. Ydych chi'n mynd am y pwdyn, ydych chi'n dweud bod ydych chi'n ychwanegu eirin gyda chi, ie? Ie. Bosib. Dyna ydych chi'n dweud, nes i golli'r darn yna, dwi wedi gweud. Ie. Ie, so fe gallech chi ychwanegu eirin ynghyd â faled e. Ie, i ychwanegu at y mwyaf. Ie. Dipyn o eirin o gwmpas Lenin, does? So mae'n jyst apach i'r hyblyg, jyst bod chi yr pwysau iawn, de. Unrhyw un arall? Dewch, mae 56 yna chi'n dal yna. Felly, unrhyw gwestiwn arall? Beth yw dy hoff bwdin hydrefol di, Gareth? Ie, chymod beth, bydden ni yn gweud, llwch chi beth meiddi tarten fale. Ie, bydden ni fel tarten fale gyda cwstard. O, cwstard. Ie. Dim diben. Beth, yw'ch chi'n hesl? Crumble, fi lico. A dwi'n hoff iawn o ddefnyddio cyrch yn lle blawd. A ychwanegu ffnau wedi falu falle mewn yn y gymysgedd sy'n creu rhywbeth hollol wahanol. Mae lot o ffasiwn nawr yn dod sy'n neud beth nhw'n galw deconstructed crumble. So chi'n neud y crumble yr ffrwyth, a chi'n neud y crumble sy'n mynd o'r top ar wahân a chi'n gadael i bobl i roi fe maen nhw moyn ar ben. Rwy'n ffasiwn. Ie. So mae'n lle crumble i fod o dan y ffrwythau. So lle crwm yn gyntaf, a fel ar ei benne. Ond bydde ti'n defnyddio blawd hefyd, bydde ti... Symud bach, ond os ydych chi'n rhywun sydd ddim yn, chymod byddwch chi broblemau gluten, dyna'r ffordd o gwmpas hynny wedyn, allwch chi brynu, achos mae toes ddi-gluten yn gallu bod fel byta carbod. Fel a fi'n teimlo. So mae eisiau ychwanegu rhyw flas bach iddo fe, chymod, mae'n dibynnu pwy fath o blawd ych chi'n defnyddio. Ond mae digon o bethau fel cnau wedi falu, neu mae almond yn gweithio yn dda, dwi'n gwybod gymysgedd. Ond dwi'n licio cyrch. Mae'n blasu fel cnau mae'n chi'n tostio cyrch. Mae fe fel byta cnau yn dweud, mae'n rhoi ansawdd hollol gwahanol. Neu rhoi llawdwrn o mwsli. Ie. Mwsli sych. Mwsli sych, ie. Jill, oeddech chi'n ysgwyd eich pen pan oedd Hazel yn sôn am fita carbod, Jill Griffiths. Mae'n dibynnu ni o Jill. Mae'n dibynnu beth sy'n gwneud e. Dwi'n ffodus mewn un ffordd, achos nid gluten. Dwi ddim yn gallu bita gwenydd. Dwi'n gallu bita ceirch, dwi'n gallu bita blawd rhig. Felly dwi'n gallu defnyddio'r math na, ond dwi'n nabod bobl sydd yn ddim methu bita gluten o gwbl, felly dyna pam o'n i'n gofyn am... Ond i fi yn bersonol, dwi yn gallu gwneud crumble a
A dwi ddim yn neud toast, mae rai fi gyfadde, achos mae hwnnw jyst yn crwmblo. Ond chi'n gallu prynu toast pwff nawr sydd yn fi gluten, a mae'n eitha da. Dwi'n gwybod ni. Na. Archfarchnad, ydy hwnna gael... Ie. Mae'n eisiau trial. Da iawn. Unrhyw un arall. Mae yna 2 tudalen, Gaynor. Mae'n 1 tudalen i ni'n 2 yn gweld. Ie, a fi'n hefyd. Trwy'r gyfan o'r i weld os... A fi'n hefyd. Ond oedd y dda clywed y bydd y resetio yma ar gael trwy tegwen, ie, Hazel? Trwy tegwen, ie. Dwi bron wedi gorffen. Dwi jyst eisiau Gareth i sicrhau bod yr cynhwysion yn gywir a'r dull yn gywir. A wedyn... Os oes rhywun yma hyn o angen nhw neu eisiau nhw, na i rannu nhw ar tudalen Facebook Merched y Wawr. Gwych. A hefyd, os nag i chi ar Facebook, os newch chi e-bostio'r swyddfa, newn ni e-bostio copi i chi. Sa'ch hyn o'n i wedi methu cofrestru trwy Tocyn Cymru, am fod Tocyn Cymru yn anffodus yn gorfod dod i ben. Ond maen nhw'n dal yn weithredol mis hyn a mis nesaf, ond ni ddim yn gwybod hynny ar y pryd. Felly, ni'n edrych am ffordd newydd o gofrestru, ond dwi'n credu bod wedi gweithio'n iawn fel hyn o lle ni wedi hela'r link allan i bawb. Ie, gwych. Da iawn. Mae dal 56 gyda ni tegwen, so mae wedi gweithio yn bendant. Ydy. Yn sicr. Ti yn cartre Gareth hyn o'r narten, wyt ti? Na, Gareth yn cartre fi. Gareth yn cartre ti. So mae Gareth yn ffantastig yn y gegin, ond sy'n cliwd ag efo mae'n dod i gyfrifiadur. So, dod at y fi wedyn. Dwi just wedi perswado fe i gael iPhone. A mae hwnna wedi cymryd sawl blwyddyn. So, at least mae'n cael yn y gysion at fi nawr. A pan oedd e'n wylo am resig newydd, mae'n gweud, allai ddawr i welch chi am paned fach, a wedi ni twrio trwy sybryd yn gilydd. Mae'n rhaid i gweud, y mwyaf sport i ni'n cael yw pan i ni'n creu reseicio'r newydd. A profi. A mae'n profi nhw ar prawn da wedyn. Os mae enw fi'n dod lan ar y teitls. Mae dda bod a ffrindiau sy'n deall y pethau yna, dydy Gareth. Dwi'n yr unig hicil. Sdim un reseit gwreiddiol i gael erbyn heddi. Mae gymaint wedi cael ei addasu a ail addasu. Ond dwi'n meddwl bod ni'n torri ambell i dir newydd pan ni'n meddwl am bethau am y tro cyntaf. Ni'n mynd yn excited mawr wedyn. A wedyn mae Wyn Evans yn neud yr MasterChef. Fel ie, de. Nath yn dda i ni fel Cymru yn dod. Nid ti'n Gareth yn cael y syniadau i gyd gyda'r reseitiau, i fe edrych trwy lyfrau neu jyst meddwl amdano nhw a jyst mynd ati neu creu nhw? Ie, fi jyst yn creu lot yn o lan, ie. A hefyd, ni'n cael ysbrydoliaeth o gynwysion. Ie. A fi'n cael, mae rhaid i gweld bod fi'n cael 4 cilchgrawn bwyd trwy'r post bob weithiau. So mae lot o syniadau yn dod o fyny. Felly ti'n casglu rhai o'r pethau gilydd a creu un brisatyn. Ar y teg i ti. So pwy sy'n bwyta'r bwyd yn y gyd? Yn ti a dy dad? Ie, ni doi, na fe. Ie. Cwestiwn bach yna ti Gareth. Ti wedi dechrau defnyddio'r air fryers yma sy'n boblogaidd iawn dy'r lle ar hyn o bryd? Odw, mae un da ni gytre. Mae rhaid i gyfadde bod fi ddim yn rho fan mowr ohonyn nhw yn bersonol. Achos yn rhyfedd yw, maen nhw'n tueddu i sychu bwyd. Sa'n gwybod, barn chi am ni. Fi'n anghytuno ferched. Sa'n hoff iawn. Na'r teclyn gorau fi wedi cael i'r iod yn y cartre. Mae rhaid i fi newid. Fi wedi troi'r sandlu arno ers mis Mai. Defnyddio'r air fryer bron bob nos. O, ti sôn am beth ti cylchgronau yma. Byddwrnod, ges i gylchgrawn am y tro cyntaf yn llawn reseitiau air fryer. Oedden ni'n defnyddiol iawn hefyd ar brofi ar hyn o bryd. Brynu si air fryer o 4 blynedd 5 fella ar gyfer dad a falle. Ond Meryl sydd wedi gael o. A mae hi'n iwsio dipyn yna fo, dwi'n meddwl. Ond wrthyn ni'n mynd dwtsiad o to.
Mae gyda ti un peiriant, wyt ti dy dad yn defnyddio, ti'n neud y cawl yn dydde? O, mae hwnnw'n un da. Odi, soup maker. Mae fel tegell. Os mae un gyda fi hefyd. Ond mae'n wych. A hefyd, dwi'n mynd y gormod o le ar y fainc. Broblem gyda'r teclynnau ma'n amal iawn, ond mae'n lot o le ynddyn nhw. So fi'n fan mawr o'r soup maker yma. A mae gen y chwaer yna hyn i fyd. Chi'n llawer y llysiau gyd yn y bore, rhoi dŵr ar ei bennau, a wedyn troi arno a mae'n rhaid i swper mewn 20 munud. Mae'n feitlon a mae'n homemade. A chi sy'n rheoli wedyn y llysiau a'r halen ac yn y blaen. Da iawn. Mae dda clywed am y pethau yma. Neb arall eisiau dweud dim byd? Wel, fedra i ddim ond diolch i ti felly, Gareth, a diolch i Hazel. I Hazel gael i chydnabyddiaeth gan bod i'n cael o gen S4C. Mi rown ni oeddi o Merched y Fawr. Diolch i pwy bynnag sydd wedi trefnu'r noson ma phob peth hefyd, chwarae teg. Boed o'n Tegwen neu yn y swyddfa neu Hazel neu pwy. Diolch i bawb, achos mae'n amlwg bod o wedi bod yn boblogaidd, achos mae'n dros 30 ohono ni wedi ymuno heno, a pawb bron iawn di aros am yr awr dda. O, diolch yn fawr iawn iawn i ti, Gareth, am wel, dy naturioldeb y fwy na dim byd, a dy ddefnydd o'r Gymraeg. Dwi'n meddwl bod fi wedi clywed un gair Saesneg bron iawn o gwbl. Felly, diolch yn fawr iawn iawn i ti am heno. Diolch yn fawr. Wel done. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. A dydd Sadwrn, dwi'n croesawu Merched y Fawr i'r gegin, sef Merched y Fawr Bro Elfed. Mae tymor newydd gegin Gareth yn dechrau gyda Merched y Fawr dydd Sadwrn, lle maen nhw'n cyrraedd hanner 10 yn y bore, gyda coffi, yn teithio. Wedyn, mae'n arddangosfa goginio am 2 awr, sef brydwch a harddwch yr Hydref. Mae yna ginio canol dydd 3 cwrs. A yn y prynhawn, mae'r aelodau yn mynd i fwynhau arddangosfa trefnu blodau gyda fi'n hun. A mae yna de prynhawn wedyn cyn bod pawb yn ymadael tua 5 o'r gloch. So yna patrwn diwrnod ffordd o fyw Cegin Gareth. A faint o bobl wyt ti'n medru gymryd yn y gegin? Wel, yn gyfforddus, o 15 lan i 40. A mae'r calendar yn llawn am lenni. A fi'n esgwennu fel lawr yma, mae'n arod. Ond y llan lle, fydd o hefyd pan maen nhw'n mwynhau arddangosfa te prynhawn. So, dyn teithio yn y gyfer te prynhawn, a mi oedd nhw'n dathlu 100 mlynedd y gangen nidia, ond dim, mae'n gweld, mae dim Merched y Fawr o'n nhw. Gangen arall. Gangen arall o'n nhw, ond wedyn o'n fel te wedyn, o'n bwyta wedyn, dyn teithio yn y gael ei baratoi yn yr arddangosfa. Gwych, dyna syniad i'w roi o'r rhaglen flwyddyn nesaf. O'n i'n mynd i ofyn, yn lle'n union da chi'n byw? Just tu allan Llambed. Yn y mynd Llambed, ie. A un dyddiad i'r dyddiadur ferched, mae bob cangen y chlwb wedi cael y manylion hyn, ond bydd Sian Elen yn sôn am adweitholeg, reflexology, gyda ni ar nos lun Hydref y 3 ar 20. A mae Sian yn un o'r bobl sydd wedi arbenigo yn y maes, a mae'n ddiddorol iawn. Mae hi a merch o Glwb Gwawr yn Caernarfon wedi creu y drod trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly fi'n siŵr nawn ni ddysgu lot. A mae'n fodlon dysgu nifer o dechnegau lle ni'n gallu helpu'n hunain yn ogystal â mynd ar rhywun fel Sian o ran cael adweitholeg. A diolch Jane sydd wedi bod wrthi'n trefnu y noson hynny, felly gobeithio allwch chi gyd ymuno ar y noson hynny hefyd. A fel dwi'n gweud, mi fydd na o leia un sesiwn bob mis, ac wrth gwrs cofiwch edrych mlaen am mis Rhagfyr. Yn mis Rhagfyr, bydd bob rhanbarth yng Nghymru yn cymryd rhan gobeithio yn y cracer Nadolig. Felly gewn ni ddathliad just cyn Nadolig, a mae noson siopa Nadolig, syniadau ar gyfer siopa Nadolig, gyda ni'n mis Tachwedd hefyd. Felly, sawl eitem fach gyffroes i ddod ar Zoom o hyn i'r Nadolig. Ac os gyda chi syniadau ar gyfer Zoom, byddech chi'n hoffi gweld yn mis Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, dewch ato ni a rhowch eich syniadau ni. Yn rhaid ni yw medru trefnu nhw ar eich gyfer chi a bod ni gyd yn cael noson bach hwyliog gyda'n gilydd.